Soo, fa de Aundacht vondoag, wie woaren wieda gonen met de Grundlia, vondoag woa wie vom Heiljen Jeist, waut dän siene Oabeit soo rajcht es, waut hee deit en ons Läwen un wuatoo hee jeschekjt es worden un soo wieda. Ekj woa aum Aunfank mea Varschen läsen ut Johanes Kapitel 16. Ekj kaun woll de Bibel opmoaken, doa han dreien, wan jie wellen. Oba ieescht een Varsch en Johanes 15. Johanes 15, Varsch 26, wan dit jeft ons dan een bät een Grunt von waut wie hia en de 16. Kapitel läsen, sajen deit. Johanes 15, 26 sajcht hee: "Wan de Treesta komen woat", daut meent hee dän Heiljen Jeist, "wan de Treesta komen woat, dän ekj junt vom Voda schekjen woa, dee Jeist, dee Woarheit es, un vom Voda utjeit, dee woat von mie sajen." Soo, Jesus haft hia en daut 15. Kapitel to siene Jinja jesajcht, daut hee woat een Treesta schekjen, de Heilje Jeist. Un dan en daut 16. Kapitel rät hee wieda. Wie wellen een bät äwagonen, mott sajen, ekj hab hia mea Dinja, waut ekj kaun äwagonen, mott sajen, waut de Tiet ons woat loten. Oba waut sea wichtich es fa ons to vestonen es, daut aus Jesus ieescht trigj em Himmel deed, hee schekjt sienen Heiljen Jeist, soo daut ekj un du hia kjennen een Treesta, een Halpa, een Trajchtwiesa un een Leida han en dise Welt, soo daut wie nich derwen romgonen, soo aus soone, waut doa vebiestat sent, waut nich mea weeten doonen, soo aus dee verhäa deeden veleicht, oba soo daut ekj un du kjennen em Gloowen un en Sechaheit gonen, wan wie hia noch läwen doonen. Soo, Johanes 16, bie de ieeschte Varsch aunfangen. Ekj woa hia mea Varschen äwagonen. Un dan woa wie een bät kjikjen, waut de Eenselheiten sent von dän Jeist, waut siene Oabeit hia soo es. Soo, ekj hab junt dit aula jesajcht. Soo, en daut väaje Kapitel räd hee von, hee wudd een Treesta schekjen, nich? Soo, nu sajcht hee hia, de ieeschte Varsch, daut 16. Kapitel bie Johanes, sajcht hee: "Ekj hab junt dit aula jesajcht, daut jie nich von Gloowen erren sellen." Soo, wan nich een Treesta kjemt, nich een Halpa kjemt, dan woat eena kjennen erren von eenem sien Gloowen, nich? Un dan woat kjennen aufkomen, wan eena weeten deit, waut doa komen deit, dan woat eena, waut eena lieren saul, daut dee eenem kaun halpen un trajchtwiesen, daut wie nich derwen to Sied gonen met ons Gloowen, daut wie kjennen opp dän schmaulen Stich bliewen. Soo, hee sajcht wieda: "See woaren ut june Judenschoolen utjeschloten woaren, un doa woat eene Tiet komen, daut see meenen, see doonen Gott een Deenst, wan see junt doot moaken." Hia rät Jesus von, nich de Gleubje, hia rät hee von de Juden doa. Dan sajcht hee: "Un daut woaren see doonen, wiels see nich mienen Voda kjanen, uk nich mie. Oba ekj hab junt dit jesajcht, daut wan de Tiet kjemt, daut jie dan doaraun denkjen, daut ekj junt daut jesajcht hab. Aum Aunfank säd ekj junt daut noch nich, wiels ekj dan noch bie junt wia. Nu oba go ekj trigj no däm, dee mie jeschekjt haft, un kjeena von junt frajcht mie: Wua jeist du han? Wan jie een poa Kapitel trigj wudden kjikjen, wua jie seenen en daut 14. Kapitel, hia sajcht hee: "Ekj go trigj no mienen Voda, ekj toom junt eene Städ reed moaken", nich? Un haft hee daut aul aula jesajcht, haft eene lange, lange Jeschicht haft hee hia nu aul jesajcht, un sajcht hee: "Un jie froagen mie nich, wua han." Wan hee haft daut nu aul jesajcht. Dan sajcht hee: "Wiels ekj junt dit jesajcht hab, es jun Hoat trurich jeworden." Wiels see wisten nu, daut Jesus selfst wudd gonen, von an gonen, un see hungen gaunz aun am. Dan sajcht hee, see sent trurich jeworden, wiels Jesus haft jesajcht, hee jeit wajch. Bie de säwende Varsch, doa en daut 16. Kapitel, sajcht hee: "Oba ekj saj junt de Woarheit." Mie freit daut emma, wan hee aunfangt met sajen: "Ekj saj junt de Woarheit." Jeweenlich, aules waut hee sajcht es Woarheit, oba hia dit es, nu noch, wua wie dan veleicht hia een bät dobbelt nu oppaussen, waut hee sajen deit. Aulsoo, ekj saj junt de Woarheit, fa junt es daut goot, daut ekj wajch go. Daut kunnen see noch nich vestonen, aus hee daut sajen deed, oba see fungen daut lota ut, waut daut meenen deed. Oba hee sajcht, daut es werkjlich goot fa junt, wan ekj wajch go, wiels wan ekj nich wajch go, kjemt de Treesta nich no junt. Wan ekj oba go, woa ekj junt däm schekjen. Un wan hee komen woat, woat hee de Welt de Uagen opmoaken äwa waut Sind es, äwa waut Jerajchtichkjeit es un äwa waut Jerecht es. Äwa waut Sind es, daut see nich aun mie jleewen. Äwa waut Jerajchtichkjeit es, daut ekj nom Voda go un jie mie nich mea seenen woaren. Äwa waut Jerecht es, daut dee, dee äwa dise Welt Jewault eewen deit, jerecht worden es. Soo, hia sajcht hee dise dree Dinja. ieeschtlich äwa waut Sind es. De Heilje Jeist siene Oabeit es, ons Uagen optomoaken äwa waut Sind es, daut wie vemont woaren derch dän Heiljen Jeist, oba wie lota hia met mea von räden noch. Un hee sajcht, daut dise Sind es, daut see nich aun am jleewen. Hee sajcht, waut Jerajchtichkjeit es, daut Jesus werkjlich trigj no sien Voda jeit, daut hee wada woat em Himmel sennen. Un äwa waut jerajcht es, sajcht hee dit, äwa waut jerajcht es, wiels de beese Fient, de Jäajna, dee es aul jerajcht. Hee sajcht, dee haft sien Jerechtsdach aul jehaut, dee weet aul, waut sien Loon es, dee weet aul, waut doa passieren woat. Dit es aul passieet. Hee sajcht, jerajcht, wiels dee äwa dise Welt Jewault eewen deit, es jerajcht worden. Ekj hab junt noch väl to sajen, oba jie kjennen daut nu noch nich vedroagen. Daut meent hee wäajen, see haben dän Jeist noch nich aun sikj, see kjennen noch nich aule oppnämen, waut Jesus an to sajen haft, oba hee sajcht, hee haft noch väl to sajen, oba see kjennen daut noch nich vedroagen. Oba wan de Jeist, dee Woarheit es, komen woat, dee woat junt de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden. Daut es uk wichtich. De Heilje Jeist, dee rät never von sikj selfst. Hee rät never nich, sien attention to kjrieen von sikj selfst. Daut es emma daut hee no Jesus wiesen deit. Hee sajcht, hee woat nich von sikj selfst räden. Hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft un woat junt sajen, waut noch komen saul. Hee woat mie veharlichen. Hee meent Jesus sikj selfst. Hee woat mie veharlichen. Hee woat von de mienje nämen un junt daut sajen un dietlich moaken. Aules, waut de Voda haft, es uk mient. Doawäajen säd ekj, hee woat daut mienje nämen un junt daut sajen. Wiels Jesus, Gott de Voda un Jesus un de Heilje Jeist, dee dree, dee sent toop, de Dreeeenichkjeit Gottes, soo hee sajcht, dee woat nich von sikj selfst, daut es waut see dree toop, waut hee jehieet haft, waut hee an weeten loten. Un dan Aposteljeschicht 7, Aposteljeschicht 1, Varsch 7 un 8. Hia sajcht Jesus to siene Jinja, dee waut doa wieren, ea hee noppjenomen wort. Sajcht, hee säd to an: Daut es nich fa junt, de Tieden un de Doag to weeten, dee de Voda sikj en siene Macht bestemt haft. Oba, hia sajcht hee, oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen. Daut es interessaunt, hee sajcht, wan de Heilje Jeist woat äwa junt komen, dan woa jie Krauft kjrieen, toom dit doonen. Hee sajcht, toom siene Zeijen sennen. Toom siene Witnesses sennen, toom Menschen von am vetalen. Fa dit woa jie Krauft kjrieen von däm Heiljen Jeist. Sajcht, ieescht en Jerusalem, en de gaunze Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt. Soo, de Heilje Jeist, dee kjeem, aus Jesus ieescht wajch wia, soo daut wie kunnen Treesta haben, daut wie kunnen Leida haben un Wajchwiesa, soo daut wie kunnen met de Uasoak hia läwen, daut wie waut bestemt hauden to doonen. Nich bloos luren no dän Enj von de Welt, sajen, okay, ekj hab mie bekjieet, nu woa ekj hia bloos sitten, veleicht mie faustschnallen, daut ekj nich woa omstelpen, un dan hia bliewen un luren, wiels nu weet ekj, ekj sie bekjieet, un dan luren. Oba hee sajcht, nä, de Heilje Jeist, wan hee kjemt, hee woat de Krauft jäwen to mie un die, daut wie kjennen siene Zeijen sennen, aundre vetalen von daut. Soo, ekj well hia mea Dinja oppräden, räden nu von waut de Heilje Jeist siene Oabeit werkjlich es. Soo, daut es een Poat Gott, hee haud aules jemoakt met de Help von Jesus un dän Heiljen Jeist. Jesus kjeem toom, aus ieeschtet de Sind en de Welt, un dan kjeem, dan wia onse Jemeenschoft jetrant met Gott. Jesus kjeem toom de Jemeenschoft wada trigj toop moaken. De Heilje Jeist siene Oabeit es, mie un die dolla to moaken aus Jesus, ons wiesen waut Sind es, un daut wie kjennen en vollere Jemeenschoft sennen met Gott. Soo, dän Heiljen Jeist siene Oabeit, daut ieeschte, of, daut ieeschte, waut ekj mie hab oppjeteekjent, daut es veleicht nich daut ieeschte Dinkj, waut siene Oabeit es, oba ekj, daut ieeschte, waut ekj hab oppjeteekjent hab, es, daut dän Heiljen Jeist siene Oabeit es, mie un die to tieekjnen, ooda to stamplen fa Gott. Daut doa een Tieekjen aun ons es, daut wie jestampelt sent, daut wie to Gott jehieren. Soo, een Prädja, dee säd, daut es dit, hee säd, daut es een bät soo aus wan du wurscht een Breef wellen utschriewen. Waut emma du nanen west, waut du veleicht no dien, een von diene Famielje waut emma schriewen, soo hast du daut gaunze Breef reed jemoakt, daut es toop lajen, daut es en een Kjwark nenn. Dan daut es toop backen, daut de Veschieed nich kaun rutkomen äwa de Reis, wan de Haunt, wua de han saul. Un dan, wan dee Stamp doa schnapp jedonen woat, dan es daut, de Adress es doa bowen, de Stamp es doa bowen, nu jeit daut doa han, wua daut han saul. Daut es nu nich, daut wäa dän Breef opphäwen deit un sajcht, ah, wua jehieet dit han, wua wie bloos to Sied lajen. Nä, dit es jetieekjent, de Adress es doa bowen, de Stamp es doa bowen, daut es gaunz reed, nu es daut em Wajch doa han. Dit es een bät waut de Heilje Jeist deit fa mie un die. Hee haft ons jestampelt, jetieekjent, daut wie oppem Wajch sent nom Himmel, un daut woat nu nich vebiestat woaren un tweschen aun sennen, oh, wua jehieet dit han? Nu, wua wie motten ver een Jerecht komen, sajen, Okay, ieescht mol seenen, wäajen, woo woa wie dit nu utfinjen, woo dee han jehieet? Un wie sent dan jeteekjent. Daut es dän Heiljen Jeist siene Oabeit fa mie un die, ons to teekjnen. Wan wie ons han hanjejäft, wie han Jesus Christus aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, de Heilje Jeist en ons, hee teekjent ons, wie jehieren werkjlich Gott. Un wan du Gott jehieren deist, wan du eent von Gott siene Kjinja best, dan jehieescht du nich mea to de Welt. Dan best du aum Wajch no Gott, dee, waut dien Voda es, wäms Kjint du best. 2. Korinta 1, Varsch 22 sajcht Jesus dit: Hee haft ons fa sikj jestampelt, hee haft ons sienen Jeist en ons Hoat jejäft aus eene Garantie fa daut, waut noch komen saul. 2. Korinta 1, Varsch 22. De Heilje Jeist siene Oabeit es, daut ekj un du, dee jestampelt sent fa Gott, daut wie de Garantie haben, wua wie hankomen. Krakjt aus wan du wurscht een Breef aufschekjen un de Adress doaropp un dän Stamp doaropp. En Efeesa 1, Varsch 13 un 14 sajcht et dit: Un soo wia et uk met junt, daut jie de Woarheit jehieet han, wuaderch jie jerat worden un aun am jleewden. Dan teekjend Gott junt met däm Heiljen Jeist. De Heilje Jeist borcht doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Wie, nä, du kaust ons nich selfst bat doa kjrieen, daut es nich mäajlich, oba daut hee ons haft jeteekjent, jestampelt fa daut. Hee sajcht, wiels wie dit nu weeten, wan daut steit jeschräwen en Gott sien Wuat, dit es waut et es, wiels wie dit nu jelieet han, han daut jewist, sajcht hee nu, wua wie aula sellen siene Harlichkjeit lowen. Dan wada en Efeesa 4, Varsch 30 sajcht hee: Beleidicht Gott sien Heiljen Jeist nich. Wiels de Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons ieejent, de Garantie, daut de Dach kjemt, daut wie hia rutjerat woaren. De Heilje Jeist haft eene groote Veauntwuatunk en ons Läwen. Ieeschtlich, daut wie jeteekjent sent, daut doa eene Garantie es, daut wie jeteekjent sent. Wan wie ons noch nich secha sent, aus wie jeteekjent sent, aus wie dän Heiljen Jeist en ons han ooda nich, wie woaren doa opp een Enj noch een kjlien bät mea doavon räden. Un wan wie jleewen, daut es nich mäajlich to weeten, aus wie jerat sent ooda nich, aus wie de Garantie kjennen haben, wua wie han doonen, dan doot nich horchen no de Wieed, waut ekj saj, dan horch no waut Gott sajcht ut sien Wuat. Hee sajcht, de Heilje Jeist es de Tieekjen aun die, daut du de Garantie hast. Wan jie dit nich, irjentwäa, wäa dit veleicht nich jlikjen deit ooda daut jäajen aun es, dan vetalt met Gott doaderch, wäajen dit es werkjlich waut Gott ons jesajcht haft un dit es waut dän Heiljen Jeist siene Oabeit es. Un wan jie lota opp eemol nieschierich sent, wua de Schreftstekjen sent, ekj doo well ekj junt dee jäwen, daut jie daut selfst kjennen. En june ieejne Bibeln, waut fa eene Sproak jie daut maklichste sent, daut selfst noseenen kjennen. Daut tweede Dinkj, waut de Jeist deit en ons Läwen, es, hee deit ons dolla moaken soo aus Jesus. Hee deit en ons schaufen, soo daut wie dee Eejenschoften opp ons Hoat han, waut Jesus selfst haud. Daut wie beduat sent om aundre un soo wieda. Oba hee sajcht, hia es waut et schaufen deit en Johanes 15, Varsch 1 un 2. Hee sajcht, hia sajcht Jesus dit, hee sajcht: "Ekj sie de rajchte Wienstock un mien Voda es de Wiengoadna. Aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf. Oba aule Ranken, dee doa Frucht droagen, reinicht hee, daut dee mea Frucht droagen, ooda mea Frucht brinjen kjennen." De Heilje Jeist siene Oabeit en ons es, ekj weet nich, aus jie bekaunt sent, wan jie dan Fruchtbeem ooda soo utausten, ooda Wienstiera, ooda Wiendruwenstiera, ooda soo wieda. Oba wie deeden, een poa Wintren ha wie doamet jeschauft. Aus ekj noch junk wia, soon Aupelboom, dee haft aule Sorten Asta, waut de Frucht droagen, un dan haft dee aundre nate Asta, waut aum wausen doonen, dee nanen dee opp Enjelsch suckers. Dee haben bloos aules, aule Krauft un waut emma see ut däm Boom rut to seenen, daut dee selfst wausen kjennen, oba dee droagen werkjlich kjeene Frucht. Soo, dee doonen nich aule Joa veleicht nich, oba dee gonen emma rom, soone Beem sitten, dan see aul dee aundre Asta aula utschnieden, daut waut dee nich werkjlich Frucht droagen deit. Soo daut von Aupelboom kaun uk gaunz mieeschte Frucht droagen. Wan see dee utausten doonen, daut aul daut aundre jeit, woat rutjeschnäden. Un hee sajcht hia, wan wie en am sent, wie eent von siene Ranken sent, hee sajcht, wan wie Frucht droagen, dan reinicht hee ons, soo daut wie mea Frucht droagen kjennen. Soo aul daut Onneeje, aul de Sind, aul de Onjewanheiten, waut emma wie en ons Läwen han, de Heilje Jeist, dee deit en ons daut utschnieden, daut utausten, waut emma doa onneedich es, soo daut wie kjennen dolla un dolla likjnen, soo aus hee deit. Soo daut wie kjennen mea un mea Frucht droagen. Paulus sajcht en Galata 2, Varsch 20: Wan dit nu passieren deit, daut Heilje Jeist dit deit en ons schaufen, wan wie ons bekjieet haben, dan sajcht hee, Galata 2, Varsch 20: Ekj sie met Christus metjekjriezicht. Sajcht hee, daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft. Daut es Christus, dee en mie läft. Daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, dee mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeef. Wan wie daut loten doonen, daut hee en ons nenn kaun, dee well, dee steit aun de Däa un klopt aun. Wan wie daut loten doonen, dan deit hee dise Oabeit en ons, soo daut wie kjennen emma dolla un dolla Jesus likjnen. Soo daut wie kjennen met Paulus met sajen, daut sie eejentlich nich mea ekj, dee läft. Daut es Jesus, waut en mie deit. Daut meent nich, daut wie dan nie mea woaren Fäla moaken un wie sajen nu, dan sie wie perfekt hia opp Ieed, daut woat aules bloos goot sennen. Daut es nich, waut ekj proow to sajen. Oba wan de Jeist en die es, hee deit doano sträwen, daut dit kaun werkjlich fa die en dien Läwen soo sennen. Daut dien Velangen werkjlich es, fa Gott to läwen, en dän Wajch enne Städ fa die selfst. Soo aus ekj ieescht säd, daut dredde Dinkj hia, hee jeft ons de Krauft. De Heilje Jeist, wan dee woat en ons sennen, sajcht hee, woa wie eene Krauft kjrieen, toom siene Zeijen sennen. Soo aus wie läsen doa en Aposteljeschicht 1, Varsch 8, sajcht hee: Oba wan de Heilje Jeist, dee äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen, un jie woaren miene Zeijen sennen, en Jerusalem, en Judäa, en Samaria un äwa de gaunze Welt. Daut Dinkj, waut hee ons jäwen deit en ons, de Heilje Jeist, dee schauft en mie un die, daut wie de Driestheit kjrieen, daut wie ons daut woagen doonen, waut to sajen, wan wie aundasch uk nich wudden haben. Foaken, wan doa eene Uasoak es, veleicht, wua jie wudden kjennen waut sajen fa Gott, ooda irjentwäm vetalen von Jesus, un dan wajcht sikj nich, un dan well nich, un opp eemol Mul opmoaken, daut ropt, un dan well, opp eemol kjricht eena daut, de Courage ooda de Driestheit von dän Jeist, un daut kaun woagen, daut werkjlich to doonen. Oba wie motten dan doa uk aun de Oabeit sennen un wellich sennen to doonen. Daut schauft nich soo, wan wie sajen: "Okay, nu woat hee mie de Driestheit jäwen, nu woa ekj mie gonen dolsaten", bat daut ieescht von selfst aunfangen deit. Wie motten stell dän Staup nämen. Krakjt soo aus de Priesta dan musten, aus dee wullen en daut Launt nenkomen, waut doa von Malkj un Honnich sull sennen. See musten ieescht derch dän Jordan River. Un daut Wota, daut rand. Un Gott haud jesajcht: "Hia mott jie derchgonen", oba dee wudden nich jlikj bloos han kunt derchgonen. Oba hee sajcht, aus see ieescht dän ieeschten Staup doa nennämen, dan woat daut Wota op. Daut see kunnen derchgonen aus opp drieejet Launt. Foaken, wan ekj un du dan dän ieeschten Staup nämen un sajen: "Okay, ekj weet nich, waut et schaufen woat, oba Gott haft jesajcht un ekj woa et doonen." Un wie nämen dän Staup opp eemol, dan kjrie wie daut, de Driestheit, waut doa fälen deit, ooda daut, de Wieed, waut doa fälen, soo daut wie ons daut woagen doonen, werkjlich waut to sajen. Foaken ha wie soo Angst, un ekj doa fa mie selfst uk räden, foaken ha wie soo Angst, daut wie opp eemol woaren waut oajch sajen, ooda daut wie ons selfst veleicht woaren moaken, soo hia, aus wie nich väl weeten doonen, ooda waut. Un dan woagen wie ons nuscht to doonen, un lota dan ploagt ons daut aum Jewessen, sajen: "Ekj haud Sult. Un ekj deed nich, ekj haud Sult." Foaken, wan wie bloos dän Staup nämen doonen, dan jeft hee ons daut, de Krauft, waut doa fälen deit, doatoo. 2. Timotäus 1, Varsch 7. Daut es uk de Varsch, waut wie hia emma aun de Waunt haben. Sajcht: "Wiels Gott jeef ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom moakt, oba dän Jeist von Leew un Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen." Ekj jleich de enjelsche Äwasatunk bäta hia, dee sajcht, daut wie woaren een kloaret Vestaunt haben. Selfstbeharschen, dee meent hia soo, veleicht sajcht daut selfst, oba daut es opp Enjelsch sajen, daut wie woaren een kloaret Vestaunt haben. Dit es waut de Jeist en ons schaufen deit. Daut wie nich Angst haben, daut wie woaren Leew haben un ut siene Krauft, daut wie nich woaren forchtsom sennen, daut wie woaren met de Driestheit un kloaret Vestaunt wieda gonen. Daut näakjste Dinkj, waut de Heilje Jeist deit, dee leit ons en aule Woarheit nenn. Een wundaboaret Dinkj, woo Jesus daut sajen deit von dän Heiljen Jeist, wan dee komen woat. Daut wie ieescht läsen deeden en Johanes 16, Varsch 13. Hee sajcht, hee rät hia von dän Heiljen Jeist, aus wan hee dän Jeist von Woarheit es. Hee sajcht: "Oba wan de Jeist de Woarheit es, de Jeist, de Heilje Jeist, dee de Woarheit es, komen woat, dee woat junt uk de volle Woarheit lieren. Hee woat nich von sikj selfst räden, hee woat bloos daut räden, waut hee jehieet haft. Un daut sajen, un junt noch sajen, waut doa noch komen saul." Hee deit derch sienen Jeist ons lieren, waut de Woarheit es. En Spricha, un ekj vejät krakjt, wua de Schreftstekj es, oba en Spricha sajcht daut, doa es een Wajch, waut sikj siemt rajcht to sennen fa Menschen. Un doch de Enj doavon es, waut, es et veloaren, ooda es et oajch. Oba de Heilje Jeist, dee waut en mie un die dan es, wan wie ons bekjieet haben, dee well un es reed, die en aule Woarheit nenn to leiden, soo daut du nich doafst opp dän Irrwajch gonen, daut du nich brukst soo denkjen, ekj woa schaufen un proowen un doonen, soo lang aus ekj hia läw, daut ekj woa kjennen een Dach goot jenuach sennen. De Heilje Jeist en die, dee woat die wiesen, trajchtwiesen, waut de Woarheit es. Du motst dan de Schreft opmoaken un aunfangen to läsen un utfinjen, waut Gott to die to sajen haft derch sien Wuat. Oba de Heilje Jeist en die woat die halpen, daut trajchtstalen, soo daut du woascht weeten, waut de Woarheit werkjlich es. 1. Korinta 13, ooda 14, Varsch 33 sajcht hee: Gott es nich een Gott von Onordnunk, oba von Fräd. Gott well nich haben, daut ekj ooda du saul derch daut gaunze Läwen gonen un emma nich mea weeten un veleicht aulawäajen een bät aun, met schaufen, met to doonen haben, aule Sorten Dinja, waut emma daut dan es, goot ooda schlajcht, un never nich daut kloa haben en ons, aus wie doonen, waut wie sellen, ooda aus wie sent, wua wie sellen sennen. Dis Gott es nich een Gott von Onordnunk, hee es een Gott von Fräd. De Jeist, waut en die schaufen deit, dee wiest die de Woarheit un weeten, wua du saust sennen un waut hee von die werkjlich well haben. Un dee lieet ons, de Jeist en ons, dee lieet ons dan uk, daut wie werkjlich Gott siene Kjinja sent. Reema 8, Varsch 14 derch 17 sajcht et dit. Reema 8, Varsch 14 derch 17 sajcht hee: Dee, dee von Gott sien Jeist jeleit woaren, sent Gott siene Kjinja. Jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Jie haben een Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt aus siene Kjinja. Un jie am aunroopen aus Voda, leewa Voda. De Heilje Jeist, dee deit ons en dise Woarheit nenleiden, wiels, wan wie daut vestonen kjennen, daut wie werkjlich Kjinja sent von Gott selfst, dan kjenn wie de Sechaheit bäta vestonen, wiels de mieeschte von ons, wie haben Kjinja, ooda wie haben Breeda un Sestren ooda Elren ooda woo emma. Oba wie weeten, waut wie wudden doonen fa onse Frintschoft, wan doa waut sull doaropp aunkomen, woo wie dee wudden wellen sennen, safe to hoolen un protecting. Soo, wie kjennen een kjlien bät doa nenkjikjen, waut Gott meent, wan hee eene Leew haft fa siene Kjinja. Wiels wie selfst met rom kjennen kjikjen aun onse Frintschoft, veleicht aun onse Famielje, un soo wieda. Un dan kjenn wie veleicht een kjlien bät bäta doa nenkjikjen, daut wan wie onse eejne Famielje wellen Goots doonen, wan du Kjinja hast, ooda wan du selfst een Kjint best, un du hast veleicht nich selfst Kjinja, oba du kaust daut veleicht kjikjen un sajen, daut veleicht nich en jieda Heim, oba em Derchschnitt de mieeschte wellen waut daut Baste es fa äare Kjinja. Veleicht kjenn wie daut selfst nich sajen, daut et daut Baste es, wan wie noch naut sent, oba de Plon es daut gaunz Baste fa ons. De Heilje Jeist, dee deit en die schaufen, daut du kaust sajen, daut waut Gott fa die deit, daut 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 Baste es fa die. Wan du daut nich gaunz vestonen kaust, wuarom jewesse Dinja passieren ooda aungonen, oba daut du daut dan enseenen, daut dit es daut Baste fa die, wan sikj daut uk nich soo feelen deit. Dan sajcht hee, de Jeist selfst jeft ons Jeist daut Zeichnis. Soo, de Heilje Jeist jeft ons Jeist werkjlich daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Dan sajcht hee, sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Daut es, wan wie met am toop lieden, dan woa wie uk met am toop veharlicht woaren. De Heilje Jeist well han, ekj un du sellen de Sechaheit han, daut wie to Gott jehieren, wan wie ons han hanjejäft, soo daut wie nich derwen en dit Läwen derchgonen en de Onsechaheit, waut doa passieren woat, wan daut Enj woat komen, daut wie kjennen de Sechaheit han, wan wie Kjinja sent, dan woa wie uk met am toop oawen. Met Jesus toop metoawen. Dan aundre Dinkj, dit es een wichtjet Dinkj, waut de Heilje Jeist deit en mie un die. Hee deit ons vemonen to waut Sind es. De Heilje Jeist deit ons dolla soo moaken aus Jesus. Hee deit ons daut lieren, daut wie Kjinja sent von Gott, daut wie de Sechaheit kjennen han. Un hee deit ons vemonen, wan doa waut en ons Läwen es, waut doa nich jehieren deit. Wan doa waut Sind es en ons Läwen, waut wie veleicht verhäa goanich hauden jewist ooda aun jedocht, daut et Sind wia, opp eemol aun daut de Heilje Jeist ons vemoont, daut wie werkjlich opp eemol to de Ensecht komen, daut waut wie haben, waut emma daut dan mach sennen en ons, jieda een von ons Läwen, wie haben aula onse ieejne Dinja, daut hee ons vemoont, daut waut doa oajch es, waut de Sind es en ons Läwen. Un dise Vemonen es ons gaunz basta Frint en dit Läwen. Daut feelt sikj nich goot, wan wäa vemonen deit. Oba de Heilje Jeist, dee deit aun die schaufen, ieescht räd ekj von een Aupelboom ut Asten un soo, nich? Dit es een bät waut daut meent daut. Wan doa Sind es en dien Läwen, waut die nich jehieren, daut de Heilje Jeist, dee kjemt un klopt aun un sajcht: "Hey, dit es nich goot." Daut et auflajen, daut et mott opphieren, waut emma. Daut es, wan hee ons vemonen deit. Wie motten dan nich dän Heiljen Jeist beleidjen, dan daut doonen. Oba hee deit ons vemonen doatoo. Dan es et opp to ons daut auftolajen. Oba hee deit siene Oabeit doatoo. Soo aus ekj ieescht läs en Johanes 16, Varsch 8, sajcht: "Wan dee komen woat, dee de Welt de Uagen opmoaken woat äwa waut Sind es, waut Jerajchtichkjeit es un waut jerajcht es." Dis Heilje Jeist, dee woat die vemonen, wan doa waut en die es, waut doa nich goot es, waut doa fält uttoasten, soo to sajen, de onfruchtboare Asta, waut doa fält ruttoschnieden. Auljemein, sea foaken weens, wan du to Gott jehieren deist, wan du dän Heiljen Jeist aul en die hast, un du kjemst waut opp, wua du veleicht wurscht eene Jeläajenheit haben, en Sind to läwen, ooda waut doonen, waut woat Sind sennen, ooda kjikjen, ooda waut emma, dan vemont hee die aul, ea du doa nogonen deist. Ea daut bat nopp es, dan weetst du aul aun die, ekj well nich sellen. Jo, ekj feel mie nich maklich hia, oba mie lat et nich scheen gonen. Ekj weet, ekj well nich sellen, ooda mie well et scheen hia, waut emma daut dan es. Ea du doa nogonen deist, dan vemont hee die aul. Un de Uasoak es, ooda daut Dinkj es nich, daut wan du vesocht woascht, wan du eene Temptation hast ooda soo, daut selfst es nich eene Sind. Jesus selfst wort vesocht. Oba hee sindicht nich doaderch. De Sind kjemt, wan du dän Heiljen Jeist nich horchen deist, wan hee sajcht, hey, bliew wajch von daut, go nich doahan, doo daut nich. Un du deist daut ennewäajes, dan kjemt de Sind doa nenn. Bloos de Vesieekjunk selfst, daut es noch nich eene Sind, oba wan du aunjäwen deist doatoo, daut es, wua de Sind es. Un wan wie dän Heiljen Jeist beleidjen doonen, dan nich horchen, waut hee ons sajen deit, dan fangt de Sind aun. Soo, et es wichtich, daut wie aus jleewje Menschen daut vestonen kjennen, daut wan de Heilje Jeist ons vemont, daut siene Oabeit es, die toom aunklappen un sajen, hey, daut es nich goot. Bliew wajch doavon, go doa nich han, foa doa nich han, horch doa nich no, kjikj doa nich no, schmeekj dit nich, ooda daut, ooda drinkj, waut emma daut dan es. Wan daut aun die auffaulen es, dit es nich goot, du saust die nich met kloaren, bliew wajch doavon, wie motten horchen dän Heiljen Jeist. Daut es, wua wie kjennen rein bliewen ver Gott. Ekj well nich sajen, daut wan wie en Sind faulen, dan sent dee fuaz schwiensch un jehieren nich mea to Gott, daut es nich, waut et es. Oba de Heilje Jeist, dee woat die emma dolla un dolla moaken, likjnen soo aus Jesus, wan du woascht de Vemonunk hieren un daut uk doonen, waut hee sajen deit. Noch een Dinkj, waut de Heilje Jeist aun mie un die deit, waut siene Oabeit es, es de Gott sien Wuat opptodakjen fa ons. Dän siene Oabeit es, daut wan wie dan met Dinja von Gott kloaren, soo aus Gott sien Wuat, daut de Heilje Jeist dan deit, daut een Tweschenhandla schaufen, sajen, dit meent Jesus dit, dit meent, du saust dit doonen ooda nich daut, ooda waut emma. Oba waut emma Gott sien Wuat es, hee deit daut oppdakjen to ons, daut wie daut werkjlich aus een läwendjet Wuat kjennen oppnämen, nich bloos een Buak, waut doa mol dusende Joa trigj jeschräwen es, un daut meent nich väl to mie. Dit deit daut läwendich moaken, sajen, hey, dit es krakjt, waut ekj mie von die feelen deed. Ooda dit es krakjt, waut miene Famielje aunjinkj. Ooda dit es krakjt, waut emma daut es. De Heilje Jeist siene Oabeit es en ons, daut dit Wuat läwendich blift en ons. Daut et nich bloos een Buak es von Jeschichten, waut dan nich neiw woat, sonda daut et jleewen kaun. 2. Timotäus 3, Varsch 16 sajcht, de aule Schreft von Gott es jejäft. Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. De Heilje Jeist en ons lieet ons dise Dinja, wan wie met Gott sien Wuat kloaren doonen, aul dise Dinja, woo ons to belieren, uttobätren, trajcht to wiesen un unjarechten un aules, aule Dinja, daut wie rajcht läwen kjennen. Dit es dän Heiljen Jeist siene Oabeit en mie un die. Johanes 14, Varsch 25 un 26 sajcht hee: Dit hab ekj to junt jerät, aus ekj noch bie junt wia. Oba de Treesta, de Heilje Jeist, dän de Voda en mienen Nomen schekjen woat, dee woat junt aules lieren un junt aun aul dee denkjen halpen, waut ekj junt jesajcht hab. Haft daut mol bie die soo passieet, wan du hast, veleicht hast du Bible Study jehaut, veleicht hast du irjentwua de Schreft jeläst un du foascht veleicht enne Staut, un opp eemol kjemt een Varsch en diene Jedanken aun, waut emma daut dan mucht sennen, waut du hast jeläst von verhäa, hee sajcht, daut hee woat an denkjen halpen, waut see jehieet haben von am. De Heilje Jeist, dee woat, dee kaun, ekj well nich sajen, dee kaun nich, oba auljemein, wan du nuscht met Gott sien Wuat to doonen hast, woo kaun hee die dan halpen denkjen, waut du doabennen jeläst hast? Wan du daut nich hast ieescht aunjenomen, dan hast du nuscht bennen trigj to denkjen aun, nich? Soo, wie haben eene Oabeit, daut wie kloaren doonen met Gott sien Wuat, un dan, wan daut ieescht doaropp aunkomen deit, ekj hab daut meamol beläft, wan eena met irjentwäm well räden un well sajen, von Jesus räden, woo dee kaun jerat sennen doaderch, un foaken haft eena dan jrod eene Bibel reed, denkjt see, oh, ekj wensch, ekj haud hia een Varsch, Gott, halp mie mol schwind met een Varsch, waut wudd halpen. Un opp eemol kjemt een Varsch aun siene Jedanken aun. Hey, dit wudd krakjt biepaussen. Un dan een Varsch no de aundre, un dan sie ekj emma veleicht een bät hoatlicha jewast. Ekj kaun nich leicht Dinja em Denkj hoolen. Fa mie es daut nich soo leicht. Un waut ekj kaun veleicht sea leicht dan irjentwaut utwendich lieren, daut em Denkj hoolen un soo wieda. Fa mie wia daut emma nich gaunz soo leicht, oba opp eemol dan, wan doa waut doaropp aunkomen deit, dan jeft de Heilje Jeist die dee Varschen aun, waut doa krakjt paussent sent. Un nich bloos daut du dee Varschen aun denkjen deist, foaken dan noch krakjt, woo daut jeschräwen es, un dan lota denkjst du, woo wist ekj daut? Ut mie selfst wist ekj daut goanich. De Heilje Jeist, dee brocht mie daut en de Jedanken, wiels dit wia paussent, wan dit wia waut, waut am wudd veharlichen. Haud nuscht dan met mie to doonen, wan ekj wist daut selfst nich mea. Veleicht haud ekj daut mol jeläst, oba ekj selfst haud daut never nich en miene Jedanken jehoolen. Un doch de Heilje Jeist siene Oabeit es, Gott to veharlichen derch mie un die, wan wie noch opp de Ieed sent. Soo hee deit die denkjen halpen, waut hee jesajcht haft. Nich denkjen halpen, woo goot du best, nich denkjen halpen, woo fein du aule Sorten Dinja kaust doonen, oba denkjen halpen, waut hee jesajcht haft. 1. Korinta 2, Varsch 10 sajcht Jesus dit: Ons haft Gott daut weeten loten derch sienen Jeist, dän hee ons jejäft haft, wiels de Jeist, dee forscht aules no, soogoa de deepste Jeheemnisse von Gott. Wie selfst kjennen, waut wie sajen, es onbejrieplich, nich? Wie kjennen nich aules en onse Jedanken trajchtstalen, waut daut aula toop es. Oba doch de Heilje Jeist en ons, dee deit de gaunz deepste Jeheemnisse derchsieekjen. Wan hee es directly connected to Gott. Un dan, wan hee en ons es, dan sent wie uk. Hee forscht de deepste Dinja ut, soo daut wie kjennen de Woarheit von Gott sien Wuat ieeschtlich een Hunga haben doano un daut läsen un dan uk noch bejriepen kjennen, von waut hee doa äwen räden deit. Noch een Dinkj es, hee brinjt ons dolla en de Jemeenschoft un Eenichkjeit met de aundre gleewje Menschen, aundre Persoonen, waut uk han Jesus aunjenomen. Daut sajcht en Aposteljeschicht 4, Varsch 32: Un aul de Gleewje wieren em Hoat un de Seel, em Hoat un de Seel, eene Seel, doa säd uk kjeena, daut hee daut ieejent, waut hee besetten deed. Oba hauden aules, aula toop. Aus de Kjoakj aunfangen deed, en Aposteljeschicht, aus Jesus ieescht wada wajchjenomen worden es, de Kjoakj dan aunfangen deed, daut sajcht, dee wieren aula toop, daut es een Hoat un eene Seel. Dee deeden toop schaufen, wiels see wia eene Uasoak toom schaufen, daut de Menschen je mea, je bäta hieren deeden von Jesus. Hee säd, dee wieren aula toop een Hoat un eene Seel. Un doa wia kjeena, waut säd, oh, dit es mient, daut well ekj fa mie hoolen. Daut hab ekj veschauft, dit es mient. Kaun sest kjeena waut doatoo haben. Hia een kjlien bät waut toom äwjen, oba daut äwje, dit es mient. Hee säd, kjeena deed soo. Dee hauden aules, aula toop. Un es veleicht een bät schwoa, daut wie hia en Ontario läwen doonen, wiels wie motten ons ieejnet Hus haben un äwahaupt de Winta, wan et soo kolt woaren deit, wie motten eene Städ haben to bliewen, oba daut wie nich jietsich sent, daut bloos fa ons selfst to hoolen. Wan wie Uasoak seenen, daut wie kjennen to irjentwäm een Säajen sennen, daut wie daut dan uk woanämen doonen un doonen daut. En Hebräa 12 rät hee von, wie sellen nich daut siemen toop to komen met aundre Gleewje. Dit es een groota Säajen fa mie un die, wäajen sea foaken, wan wie veleicht hia wie een Testimony ooda een Zeichnis von irjentwäm, wäa veleicht es derch schwoare Tieden jegonen, un woo Gott an haft rutjeholpen, un opp eemol dan de Persoon, dee jleeft, ekj sie de eensje, waut dit beläft haft. Dit es soon schlajchtet Dinkj, ooda soon schwoaret Dinkj jewast. Un wan see daut eemol metdeelen doonen, dan sent fuaz een Deel, waut sajen, hey, wan Gott dee Persoon haft kunt halpen, kaun hee mie uk. Foaken, daut brinjt soone groote Fräd en de gaunze Grupp, dan wan dee toop sent un sikj toop Jemeenschoft haben, sikj om sikj vetalen, waut Gott deit en äa Läwen un woo hee an haft jeholpen met Dinja. Wäajen eena auleen es soo leicht fa dän Fient dan to komen un eenem sikj omtobrinjen. Een Leiw, dee deit, de Schreft sajcht, de Fient es met een Leiw, waut dee prooft to venichten. Wan een Leiw jäajen deit, dee deit lang ieescht kjikjen, woo de Grupp es, wan et Ree ooda waut emma et es, waut dee wellen seenen to kjrieen. Dee deit ieescht lang oppaussen, okay, woont es daut Schwakste? Veleicht es et waut, dee nich goot kaun gonen, ooda waut emma, dan lang sikj ieescht bekjikjen, waut see wellen, waut dee wellen doonen. Un dan, wan dee schnell weeten doonen, wäm dee kjennen kjrieen, dan hupsen see rut. Un dan sent uteneen to sprinjen, soo daut dee nich aula toop opp een Klompen sent, daut see daut eene kjennen, waut veleicht met schwaka es, kjrieen. Un daut es woo de Fient well to seenen, to mie un die to doonen. Wan hee kaun seenen, oh, hia es een Brooda ooda eene Sesta, waut dee veleicht eene schwoare Tiet haft, un dee feelt sikj nich sea goot, wäajen äare Seelichkjeit ooda soo wieda. Un dee fangt sikj aun een bät trigj to hoolen, trigj to hoolen. Un opp eemol es hee met aula auleen, dan kjemt de Fient, sajcht hee, nu kjemt hee bie. Oba wan wie aula toop bliewen, dan un om sikj von ons bäden un toop sennen un Jemeenschoft haben un om sikj de Zeichnissen vetalen, waut Gott en ons Läwen deit, dan kjenn wie aula toop väl stoakja bliewen, haft de Fient lang nich soone groote Macht, Racht äwa mank ons. Wan wie nu soo denkjen, okay, daut Heilje Jeist, daut hieet sikj hia noch mea kjraftich, wan wie daut kjennen en ons haben. Dan kaun jie seenen, waut Gott sajen deit, aus hee well die daut jäwen. Dit brinjt am eene Freid, die daut to jäwen. Lukas 13, ooda 11, Varsch 13 sajcht hee, wan jie dan, dee jie schlajcht sent, doch weeten june Kjinja to jäwen, waut goot es, woo väl mea woat jun Voda em Himmel dee dän Heiljen Jeist jäwen, dee doano froagen. Wan du aus een Mensch hia weetst, goode Dinja to doonen to eene aundre Persoon, veleicht hast du nich Kjinja, oba wan du weetst, to irjentwäm, wäm du dan kjanst, waut Goodet to doonen, Wota jäwen, Äten jäwen, waut emma daut dan mucht sennen. Du weetst, waut Goodet to doonen, sajcht, woo väl mea woat Gott, wäa emma doano froagen deit, dän Heiljen Jeist jäwen. Un dan fangt dan sien Jeist en ons aun to schaufen, daut es en Galata 5, Varsch 22 un 23 sajcht daut, dän Jeist siene Frucht es dit. Wan du dän Heiljen Jeist en die hast, du hast die nu bekjieet un du hast jesajcht, Gott, schenkj mie dän Jeist, ekj well fa die läwen un ekj well aules doonen, waut du fa mie west haben. Dan sajcht hee, dan fangt dit aun to schaufen en die. De Heilje Jeist siene Frucht es ieeschtlich Leew, dan Freid, ooda Freid, un dan Fräd, dan Jeduld, dan Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen es uk mau rajcht een von de Fruchten von dän Heiljen Jeist, daut ons Gloowen aunfangt to stoakjen, sajcht Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk, jäajen soone es daut Jesaz nich. Galata 5, Varsch 22 rät hee von aul de Frucht, waut doa aunfangt rut to komen en dien Läwen, waut du west. Un hee sajcht, wan du wäa froagen deist, daut sajcht Gott, hee deit daut wellich, die dän Heiljen Jeist jäwen. Däm brinjt daut eene Freid, die daut to jäwen. Dee well haben, du saust daut haben, daut du kaust hia soo opp dise Ieed läwen fa am un gaunz voll opp. Nich daut irjentwaut es, waut die hindren deit. Un daut de Tiet es nu om, soo wie woaren schluten bie dit, oba dän Heiljen Jeist siene Oabeit en dien Läwen es, daut du kaust dolla un dolla läwen, soo aus Gott daut velangt haft von die. Un de Heilje Jeist, wan du loten deist, hee woat bliewen bie die reinjen un de Dinja ut dän Stich to brinjen, waut die nich jehieren doonen. Soo daut wie kjennen werkjlich een Säajen sennen, eena dän aundren, uk to Gott, uk to de gaunze Welt, wiels dan woa wie nich metläwen, soo aus dee doonen, un woa wie apoat sennen. Daut hee jesajcht haft, daut wie sellen apoat jesat sennen fa am. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht hia toom Schluss von dise Aundacht. Wie wellen ons bedanken, Herr, aul dise Dinja, waut wie hia jelieet haben von dien Heiljen Jeist un woo hee schaufen deit en ons Läwen un waut dan siene Uasoak es un siene Oabeit un soo wieda. Wie danken ons doafäa, Herr, wiels wie weeten, daut et onen am kjenn wie nich fa die läwen, onen am kjenn wie nich no die komen, wiels hee es daut Tieekjen aun ons, daut wie to die jehieren doonen. Hee es de Garantie, daut wie doa hankomen, waut du ons vesproaken hast. Soo fa aul dise Dinja well wie ons bedanken von Hoaten, daut du ons nich hast auleen jeloten, oba daut du ons hast eene Auntwuat jejäft, un daut wie daut kjennen noseenen en dien Wuat, un daut de Heilje Jeist en ons kaun doa metstemmen, sajen: Dit es Woarheit von Gott. Soo, wie danken die fa dit, derch Jesus sienen Nomen. Amen.